Siapa yang suka pakai lip matte? Pasti banyak yang suka dengan produk yang satu ini. Wajar saja, soalnya lip matte bisa membuat bibir terlihat lebih penuh. Jangan salah, masih ada loh cara-cara lain yang bisa membuat bibirmu terlihat menarik. Penasaran apa saja? Berikut ulasannya. Campuran madu, lemon, dan air hangat untuk mengangkat sel kulit mati. Kulit mati yang menempel pada bibir cantik kamu itu sangat mengganggu. Gak hanya bikin terlihat pucat dan kusam saja, kulit-kulit yang mengelupas pun akan bikin bibir kamu terlihat tidak sehat. Makanya, kamu perlu mengangkat kulit mati tersebut dengan membuat ramuan dari madu, lemon, dan air hangat. Setelah diolah rata di seluruh bagian bibirmu, diamkan selama 10 menit, setelah itu bilas. Gunakan lip balm yang juga mengandung sunscreen. Gak cuma wajahmu saja yang perlu dilindungi dari paparan sinar matahari. Kamu juga perlu banget melindungi bibirmu dari sinar matahari. Tahu gak sih, ternyata kulit bibir yang paling rentan terbakar sinar UV matahari karena lapisannya sangat tipis dan sangat sedikit mengandung melanin. Untuk itu, kamu perlu menggunakan lip balm yang mengandung sunscreen biar gak terbakar. Jaga asupan air setiap hari. Kelembapan bibir bisa berasal dari jumlah air yang kamu konsumsi setiap harinya. Menghidrasi tubuh sangat penting dilakukan setiap waktu. Karena bukan hanya bagus untukmu saja, tapi juga bagus untuk kesehatan bibirmu. Eksfoliasi bibir dengan gula dan kunyit. Gak cuma wajah dan tubuhmu saja yang butuh eksfoliasi dengan rutin. Bibir juga merupakan salah satu hal yang harus rutin dieksfoliasi agar terlihat sehat sepanjang hari. Kamu hanya perlu menggosok bibirmu dengan campuran gula pasir dan kunyit selama beberapa menit. Setelah itu bilas dengan air hangat dan rasakan kelembutannya. Gunakan lip mask sebelum tidur. Jangan gak pede dulu kalau gak pakai lip mint. Kamu bisa membuat bibirmu cara alami tanpa lip mint. Cukup menggunakan lip mask setiap malam untuk mendapatkan bibir yang menarik dan lembab. Kamu juga bisa menggunakan lip sleeping mask yang dapat membuat bibirmu terasa halus, wangi, lembut, dan elastis. Pilih lip sleeping mask yang memiliki tekstur lembut pada kulit dan menghancurkan sisa kulit mati dan membuat bibir terasa halus dan elastis selama tidur. Kamu cukup mengoleskan lip sleeping mask pada bibirmu sebelum tidur dan kamu akan merasakan kelembapannya di pagi harinya. Itulah 5 tips mendapatkan bibir menarik tanpa perlu menggunakan lip mask. Selain terlihat lebih natural, kamu juga bisa lebih praktis. Dan perlu diingat, senyum manis akan tercipta kalau bibirmu sehat. Semoga informasi tersebut dapat bermanfaat. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mengetahui video terbaru dari kami.